Así te pones en ese plan de bien pendeja, pues ahora verás quién es Esponja. Hola, Esponja pendeja muerta. Hola mis chiquirulix, chiquirulos y otakus. En la aventura de hoy, veremos el inicio de las aventuras de Van el Zorro y Elaine, donde tomaron por primera vez cerveza Tecate. Además se encontraron con un personajazo, que anda de mano larga con todas. Como terminara esta primera aventura, acompáñenme a esta chingona historia, pero primero los saludos. Mira, aquí me dijeron que venden cerveza importada desde México. Vamos a chingarle, digo, a tomarnos unas. Sí, mi flaquito, pero prométeme que no te vas a empedar. Pero mi chaparrita, yo nunca me empedo y menos ando buscando pedos. No mames, mi flaquito, la última vez te pusiste bien pedo con el Capi Melodías y madrearon al dueño del Oxxo. Eso fue el pasado, mi amor, ya cambié, te lo prometo. Bueno, por lo menos tiene cuartos, así que después de beber, hacemos el deli, digo, dormimos. Hola, buenas tardes. Ah, pero si es Van el Violo, digo Van el Zorro, la casa invita la primera ronda. Antes de andar de la miscom, dígame, ¿vende cerveza Tecate de México? Señor, corre con suerte, ya que algunos bandidos se han estado robando los camiones, pinches mondas, téngale regalo un 6. Vaya que puta oferta. Bueno, mi amor, a beber se ha dicho. 2 horas después. Van, ya andas pedo, ¿verdad? No chingues, mi amor, dame un beso. Que se dé lengüita. Mira, Patricio, esa loli se ve bien buena, voy a hablarle, aunque la veo con ese borracho, que se ve que no tiene futuro, como yo, jajajaja. ¿No ves, idiota, que ya tiene Jaino, que le da mucho amor, amor, amor? Bob, no importa, mi Patricio, la vida es un riesgo, cabrón, mojón, mojón. Deja de andar con tus mamadas, si venimos tranquilos a pistear, además te van a madrear, mi Bob. Cuando se vaya al baño su pendejo, me le acerco a la loli, diré que si ha andado con un hombre de verdad, un macho bien parado, como la ve, compadre. Compadre. Compadre, a chinga tu madre. Solo te has tomado 3, amor. ¿No quieres seguir bebiendo con tu roro? Van, ya vámonos al cuarto a dormir, no quiero que pase nada malo. No, mi chiquita, no pasará nada malo. No creo que nadie sea tan pinche idiota para coquetearte estando conmigo. Bueno, voy al baño y nos vamos. Mientras tanto... Hola, hermosa, ¿por qué tan sola? ¿Acaso con tanta belleza y no tienes un buen hombre a tu lado? Guapo, culto y sobre todo con dinero. Hola. Hola, hola. Así te pones en ese plan de bien pendeja, pues ahora verás quién es Esponja. Hola, Esponja pendeja muerta. No te dolerá mucho, te lo prometo. Ya me cagué en el Juliano. Compadre, ayúdeme. Compadre. Pinche chavala.
al día siguiente. Elaine, la cerveza Tecate mexicana está bien buena. Me han dicho que con tacos del pastor saben buenos, así que pronto iremos por unos a probarlos. Mi flaquito, no lo mataste, ¿verdad? No, como crees, era un chamaco con algas miradas, pero aprendió su lección el carbón de culo. Mientras tanto. No mames, Patricio, no puedo ir al baño bien. Te lo advertí, Bobby, ahora sufrirás por una semana sin poder ir a cagar bien. Ja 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 ja. Pinche Van me las pagará y haré mía Elaine, pero primero iré con mi tío a pedirle jale. Continuará. No olvides apoyar a la comunidad con tu like, suscripción y compartir. Gracias, totales, todos son unos mondas, jajaja, ja, ja, no es cierto.